Parivar e tou bann Shiv Bhakt ki pe konverz ver le Ganga Talao. Kouma zot tou finn gagn nouvel, kelke tan de sela, ena enn kanwar ki malerezman inn pran dife, e nou ena plizier mor, anviron sis e de dizenn de blese. Donk, kouma nou ti fer lapel lafwa dernie e lane dernie apre insidan ek kanwar Albion, ki zot kanwar si tro gran, pa pran le risk, parski zot pe met zot mem a risk e zot pe met bann lezot dimoun si a risk det blese ou kot finn ena bann mor dom. Nou pa le reariv sa ankor la, e nou finn fek gagn insidan, e nou pe demann tou bann kanwartie ki'nn sorti ou ki pankor sorti, si zame zot kanwar zot trouv li ot ou tro ot, ena bann kanwar ki'nn fini koumans kase pou ki zot kapav konverz ver Ganga Talao safe and sound, zot si parey, zot pe trouve zot kapav kase, kas kanwar la, diminie so oter, get zot sekirite, zot pe trouve pa kapav kase, kit zot kanwar, pran zot lekip, zot al marse si bizin, zot pou gagn zot benediksion parey. Zot laspe sekirite e zot lavi boukou pli inportan ki grander ou larzer ou ninport ki zafer konsernan kanwar. Se zis sa nou demann ki nou pe fer zot tou. Get la, nou la a Arsenal, se enn senn pitwayab pou nou gete, li fer leker desire bann bhai behenn. Rann nou sa servis sa, rann zot mem sa servis sa. Tou bann kanwar ki ena ki gro, ki deza anrout ou kwa ki se swa, ou ki pankor fini, zis fer enn demars, kas kanwar la, met li lor enn oter rezonab, ki zot pa bizin tous okenn bann difil ot tansion ki ena lor semin, parski li vreman, vreman, vreman danzere. Ok? Yes. Nou kone ki malgre finn ena bann direktiv, wi, pa finn respekte sertenn direktiv, eski zot pou travay an kolaborasion avek lapolis petet, si bizin pran bann aksion se swar mem? Touzour, nou fini dir e nou pe redir si, lapolis fini pas mesaz, ki si zot pe trouv enn kanwar ki tro gro e pa pe respekte bann norm e pe met zot lavi an danze, zot pou ena direktiv pou aret sa kanwar la. Sa li kler e net, pa pou ena sortir de la, parski ena tro boukou lese ale, ena dimoun pa le konpran sa aspe sekirite la, e nou pa kapav met lavi okenn dimoun an danze. Donk se nou devwar pran bann aksion strik aster. Si lapolis pe trouve ki enn kanwar pa pe follow the norms, li pou aret kanwar la e zot kontigne zot yatra apie ou dan transpor, parski nou pe fer sa zis pou zot sekirite e rien dot. और ये सभी शिव भक्तों के लिए ओम शांति, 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 शांति। Set ane si, deziem fwa, nou finn veki enn katastrof parey. Sa katastrof la inn dire parski se bann kab elektrik ki pe tous ek zot kanwar. Li sinp e kler. Seki nou finn trouve zordi, se ki finn ena bann metal dan bann kanwar, e sa bann metal la tous avek bann kab elektrik, li fer bann kour-sirkwi, se pou sela ki trouv tou inn karbonize dan fraksion 10 segonn, ou nepli trouv nanye. Nou fer enn reket avek tou bann pelrin, tou seki pe al ver Ganga Talao, respekte sa guideline ki finn mete depi task force la. Li vreman inportan. Sirtou, mazorite kanwar pou koumans sorti apartir demin. Nou fer enn reket avek tou sa bann bhai behenn, bann prezidan, bann asosiasion, preske tou dimoun seki pe al, seki ena kanwar, nou dir zot tou kouma respekte sa guideline la. E si zot kanwar pli gran, esey trouv enn fason, swa zot fer li an de, me respekte guidelines, parski nou pa anvi trouv zot ou zot fami fer fas seki finn trouve zordi dan lasoufrans. Zordi, boukou fami plore, boukou bann pros an dey, mo kapav dir. Moris an antie pou enn dey zordi. Mahashivratri pa pou ena lemem valer kouma abitie ena akoz sa trazedi la. Nou dir zot tou respekte zot mem, respekte kanwar, respekte tou seki nou pe fer pou Lord Shiva, e sa amenn nou, sur ce, mo dir zot tou enn Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. E nou fer enn lot demann ankor, tou bann transpor ki pe ale, evit met zot lamizik. Nou gard sa dey la pou sa bann bhai, ena anviron sis ki'nn perdi la. Nou fer nou yatra kalmeman e dan le respe de sakenn. Mem si nou panse, mem si lapolis bizin, avek gouvernman bizin aplik lalwa, nou bizin pas enn lalwa pou sa kanwar, bizin fer li mintnan, parski pou pa ariv enn trwaziem fwa. Enn fwa, de fwa, me pa trwa fwa. Nou dir si bizin pas lalwa amande, bizin amande, oversize, bizin pa ale. Om Shanti. Om Shanti. Enn kestion, si ou permet mwa. Finn ena sis mor, 10 blese konfirme pou linstan. Lane dernie, de mor. Ti ena bann konsign ki ti tire, e zot mem, zot ti pe dir bann dimoun ti ena bann konsign. Mintnan, nou kone demin pou ena boukou kanwar dan lenor pou sorti partou. o nivo de lasosiasion bann sosiokiltirel, eski zot pe al anver sa bann group la, zot pou al koz ar zot, kouma pe pase? Wi, definitivman, nou fer le mesaz pase, wi. Mesaz la pe pase pa depi zordi zour, me esperon zot aster zot pran mesaz la an konsiderasion. Ki nou pe pas mesaz depi dezane, nou pe pas mesaz, nou pe vini mem. Me esperon, bann seki pe tir kawa, sirtou sa bann prezidan lekip la, mo dir zot, pran zot prekosion, zot pe met bann lezot dimoun osi an danze. Li pa zis pou bann kawalti, mem bann otomobilis, mem kan nou gagn bann difikilte, ou trouve lot pe rod double, lot pe fer, li vinn enn problem lor enn laspe sekirite. Akoz sa nou dir zot pran zot prekosion.